Un somit grüß di zurück zu Generation Zero. Wie du siehst, mir san do jetzt auf der Karten. Wir sind hier an der Kirche von Angeros oder Angeras, keine Ahnung. Und wir haben ja gesagt, wir werden uns diesen Rivalen widmen. Und was ich in einer der letzten Ausgaben auch gesagt hab, ist, dass wir uns dieser Rivalen entledigen werden. Wir werden sie in den kommenden Ausgaben alle zusammen über den Jordan schicken und die Nebenmission da noch machen. Da noch alles fertig erkunden und durchschmökern, alles, was halt so gibt, ja. Und dann ab ins Ackerland. Und dann, wenn wir im Ackerland sind, werden wir von da weg alles machen. Genau. Rein in die Ackerlandregion. BZW, wir werden uns von hier weg über Nydala, hier rüber, da, na, eher so her, so, da durch diesen Schützengraben durch, am Flughafen vorbei und dann Richtung Norden in den Bunker Sorken. Genau. Da ist es der Plan und den werden wir jetzt auch umsetzen probieren. Ich sag mit Absicht probieren. Wie du vielleicht siehst, ich hab da in der Zwischenzeit heroben nächsten Unterschlupf schon ein bissel freigespült. BZW, ich hab jetzt auch ein bisschen gelevelt nebenbei, kann ich dir sagen. Das ist nun dabei, ferngesteuertes Hacken, und mit dem nächsten Levelabschnitt werden wir auf das gehen. Wenn die Hacker-Spezialisierung aktiv ist, bringt jedes ferngesteuerte Hacken die Gegner dazu, andere Gegner anzugreifen, anstatt diese zu verwirren. Das werden wir machen und das werden wir als nächstes machen. Da werden wir dann mit dem nächsten Level fertig machen. Das brauchen wir eh nicht unbedingt. Und dann die restlichen Level werden wir da aufteilen und werden wir da aufteilen. Genau. Ja, so hätte ich mir das vorgestellt. Genau. Und somit mögen nun die Spiele beginnen. Ich weiß nicht, wie lange es dauern wird, bis wir diese eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Rivalen fertig gemacht haben. Kann ich da nicht sagen. Also nicht was. Ah ja. Nur, dass du siehst und gleich mal einen Tobsuchtsanfall kriegst, auf was wir uns da jetzt einlassen. Hier haben wir einen Harvester. Hier haben wir einen Tank. Hier haben wir einen Tank. Hier haben wir einen Hunter und da herunten sind noch ein Apokalypse-Harvester, das wird lustig. Ich freu mich schon riesig drauf. Und einen FNIX-Harvester. Das wird auch äußerst komisch. Genau. Das Spiel ruckelt sich gerade wieder einen Trottel ab und ich suche hier mir nun meinen Gegner. Wenn ich ihn nur find. Was, so ein Tank ist ja nicht mehr zum Übersehen. Eigentlich. Und auch nicht zum Überhören. Wo ist er denn? Die alte Speckschwarten. Ja, also das Spiel ruckelt sich grad an. Ein richtiges Festival, wirklich. Ah. Die Verheerung der Küste. Lassen wir die Spiele beginnen. Aber ich glaab, mit der Waffen werren mer alt, ha? Der war gut. Zwei Tanks und das Spiel geht in die Knie. Das ist so fantastisch, wirklich. So, komm her. Ah, jetzt mischt sich er ein. Wart einmal kurz, ich möcht das jetzt ausprobieren. Er muss in die Techniksicht umschalten, siehst. Weißt was? Wir werren's jetzt einfach einmal so machen. Wir werden denen Jungs einmal an. Bist du deppert? Egal. Bis wir die großen Dings finden, die großen Pläne für die Medikits, wird's noch Zeitl dauern. Tut mir leid. So. Hacken. Vielleicht schaffen wir das, ja. Oder funktioniert das nur bei den Kleinen? Egal. Wir probieren's trotzdem noch einmal. Du Trottel. Du bayerische Milchkuh. Entschuldigung den Ausdruck. Nix gegen Bayern. Holla. Wow. Vielleicht muss ich alle Punkte voll machen. Also den zweiten beim Hacken und dann die Spezialisierung. Dass das so funktioniert, wie ich mir das vorstelle. Da haben wir 48. Der hat eingeschlagen. Ja, super. Muss mich zuerst um die Großen kümmern, weißt? Ja, danke, dass ihr euch selber abschießt, ihr Idioten. Bist du deppert? Ja, das sind aber zu viel Medikits oder Erste-Hilfe-Sets, die ich verbrauch. Spawnen wir lieber, oder zu viel Adrenalinspritzen. Spawnen wir lieber da. Da, Leute, das Spiel hat wieder eine Performance auf der Latte, das gibt's ja gar nicht. Da krieg ich ja einen Spitz in der Hosen. Sagt man das so heutzutage? Keine Ahnung. So, was hab ich denn noch mit für Waffen? Wart mal. 50 %, bei ihm müsst's funktionieren. Was tut er denn jetzt? Also ganz so funktionieren, wie ich mir das vorgestellt hab, tut das aa net. Und wir haben alle Zeit der Welt. Alter, diese Raketen, die trifft voll. Ja, sicher. Alter, haben die heut a Zühwasserl gesoffen? A bissl schon, oder? Ich mein, die Performance is ja wahnsinnig geil. Also ich hab jetzt net nur mit zwei Tanks und unzähligen Huntern zu kämpfen, ich muss mich aa mit der Performance herumärgern. Das kotzt mir a bissl an. Wie viel hab ich denn da mit? Da hab ich nur 15 dabei. Scheißegal. Ab und zu muss man a bissl Risiko eingehen im Leben. Was ihr kennt, kann ich aa. Ha, ha, ha! Qualle, du. Immer in Bewegung bleiben, immer in Bewegung bleiben, dann kummt da net das Speim. Ich will ja nicht protzen, da käme mir glatt das Kotzen. Bitteschön, Meister! Ja, der is putzig, ha? Die haben gleich von hinten eine mit. Kann man eigentlich bei einer Maschine anal aa sagen? Hey. Einmal. Ah, Scheißen. Mädel, rein, rein. Renn um dei wertloses Leben. Ja, super. Die ging wieder geil daneben. Boah, aber wie se gleich zurückwart, ha? Wie se gleich nachdraht. Einem geschenkten Gaul schaut man nicht ins Maul. Du Trottel, jetzt draht sich der noch. Ja, sie kennen die beschäftigen, ja. Die Burschen. So, was hab ich noch im Repertoire? Nix. Kuckuck. Bah. Was hab ich noch eingesteckt? Lauter Scheiß. Nemm ich mal an. Aber mit dir geht's auch, die kann ich wenigstens aus der Hüfte ein bissl nehmen. Jawohl! Genau so will ich das. Boah. Ja, die Jungs kennen an beschäftigen. Das is halt. Das is geil. Drecksau. Na, wart's na. Hä? Auf was ballert der? Total, Alter, die Druckwellen von der Raketen, die haut die gleich zurück, ah. Ja, das war ein Volltreffer. Aber wie heißt da jetzt Sprichwort so schön, aufgeben tu ich einen Brief, gell? Da, die zwei Idioten. Da wär noch einiges an sechs. Da hab ich jetzt acht Raketen. Wurscht. Was haben die zwei Idioten vor? Aber vielleicht funktioniert's. Naja, 15 Prozent, das is gar nix im Prinzip. Wo hab ich jetzt den Raketenwerfer? Da is er. Muss zuerst eam loswerren und dann den zweiten. Was? Aha. Alter, du Dreckige! Scheiße, des is mer ausgange. Do hab ich nochmal drei. Ah, Kruzifix, der is daneben gange. Wart. Andere Idee. Ich hoff, sie geben mer schnell die Sekunden. Mal schnell was umbauen. Uah. Do, ich muss beschäftigen. Alter! Na komm, zaa, Spiel, zaa. Kaa Zeit. Wo hab ich die Truhe? Wo is die Truhe? Truhe. Do is sie. Hab ich irgendwas herinnen, was für mich sinnvoll wäre? In Zeiten wie diesen. Do hab ich noch fünfe. Und eich nemm ich aa noch mit. So. Dann brauch ich die. 26 Stück hab ich davon. Die tu ich dabei do her, aber Raketen sind leider aus. Haha! Und das Spiel geht in die Knie. Ich muss mich zusammenreißen, dass ich es nicht deinstalliere. Ja, das ist so schön, wenn du etwas kaufst und nur die halbe Qualität hast. Naja. Noch e Idee. Boah, da musst ziemlich kreativ sein, weißt du, wie das is, ne? Die Trottel, schaut euch das an. Die drahnen komplett am Radl. Du aa? Ja, du aa, gell? Ja, noch sieben. Is des geil. Ich glaab, des so geht's. Na, irgendwas. Entweder zahlt sich des bei dem Stand noch net aus, oder ich brauch noch a bissl was. Obwohl ich eich loswerden muss. Na, hilft mir nix. Also was wir machen werden, wir müssen's zu Dings locken. Da in Richtung Basis. Oder Unterschlupf. Und die Drohnen müssen wir loswerden irgendwie. Ich hab so die Vermutung, er hat mich da so a bissl übernommen. Du Drecksau! Ja, wir haben wieder a bissl übernommen, hä? Super. Ja, da hab ich a bissl was. Ja, ich glaab, ich hab mich da jetzt a bissl übernommen mit dem Scheiß. Scheiß drauf. Ich hab keine Raketen, ich hab nichts mehr eigentlich. Nix mehr, mit was ich irgendwie improvisieren kann. Warte mal, eine andere Idee. Da muss a bissl ärgern. 9 Millimeter. Ich hab a blaue Muni aa eingesteckt. Wo is denn die? Bevor mir die... Da sind se. Bevor mir diese Söhne davonlaufen. Einen Platz zuweisen, die tun wir da auf die 2.